Hnub no cas laj nyob diam ne. Npaj tau xuv no sis hnav mus tham hluas nkauj ib teg seb. Sab khau no zoo nkaus yog sab thaum kuv txiv hais rau kuv hais tias rau sab khau no mus tham hluas nkauj, kuv txiv tau peb tug niam los ntawm sab khau no xwb ntag lauj. Hnub no sim rau mus tham hluas nkauj ib teg seb. Kuv txiv sab khau tawm lub fab kis no, cas zoo nkaus sab peb ua liaj tas xwb ne. Txij kuv txiv tau peb tug niam los sab khau no txawm nws muaj yam zoo nyob hauv ntag. Rau mus tham hluas nkauj ib teg seb. Ob kwv ntxawg, koj hais kuv lub moo los? Kuv zoo nkauj kawg thiab thau nroj kawg os. Tij laug, kuv tsis yog nug koj lub moo os, kuv tias koj mus dab tsi xwb no. Ob kwv ntxawg, kuv lub moo no tsis kim thiab. Yog ntawd ces kuv maj mus kuv mus thiab. Ub, cas thaum no loob tswb ne, kuv twb tsis yog nug thaum lub moo los thaum teb ntawd. Li cas hnav khw luaj pais tsi na? Koj hais kuv lub tsho no kuj zoo hnav thiab cob xub kawg. Ob tij laug, kuv tsis yog nug koj lub tsho, kuv tias koj tuaj pais dab tsi xwb no. Kuv lub tsho no nyuam qhuav txawv tau tsis ntev no, kuv maj mus thiab ces kuv pais os. Ub, cov tej thaum no ua khw tag npaum, luag twb tsis tau noog tias lub tsho ntawd na, nws yuav pes tsawg, nws txiav li cas, peb tug niag xiam hlwb ntshuav ntawd rau yus thiab lauj. Vaj, wb lam sib nrog los laus no xwb tsis tau nug li, koj muaj pes tsawg xyoo na? Kuv nyuam qhuav muaj 15 xyoo xwb mas. Es koj ne muaj tsawg xyoo na? Ho yog kuv ces lub xyoo no kiag ntxiv ces twb yuav tau ua nkauj laug ntag lauj. Muaj li ntawd thiab os. Tus khuv wb tsis tau txim yuav li nyom. Mas Kav, koj es twb yuav ua nkauj laug es kuv no muaj 15 xyoo xwb, tus khuv wb tsis tau txim yuav li los yog koj twb yuav ua nkauj laug kuv 15 xyoo xwb. Hais tsis mas Maiv Vaj, kuv tseem xav tias yog muaj hluas nraug tuaj tham kuv na, kuv yuav zoo zoo kom kuv tau txim yuav kiag xyoo no. Kav, koj sim ntsia ntawd seb leej twg tuaj ua haib haib tuaj txog ntawd xwb na. Koj tsis ua zoo ces koj tsis tau txim yuav haib, tuaj txog seb haum twg siab no. Koj tuaj los tus nus? Tuaj. Tuaj, nej koj ntawd los? Tuaj. Los txog koj. Neb ob lub npe hu cas ob tug muam? Wb, kuv lub npe hu Maiv Kab no. Maiv Kab no yog txaj muag lossis teb heev tshaj. Nws tus nug ob lub npe li. Kuv hu Maiv Vaj no. Tus muam, neb ob lub npe zoo kawg yom. Kuv tsis nco qhia neb os, kuv lub npe hu Xav Nrov no na. Maiv Kab, ces tej tug Hmoob ne yus twb tsis tau nug nws lub npe, nws sim qhia nws lub npe yus ne yom. Cas txawv li. Puas yog mas? Koj npe zoo kawg mas tus nus. Ab Xav Nrov, koj tuaj ntawm wb no los yog koj tuaj mus dab tsi na? Ob tug muam, kuv ces yeej txhob txwm taug kev tawm tuaj nrog neb tham lus thiab tuaj nrog neb nyob ua si li no xwb ntag hos. Ua cas kuv tuaj nrog neb nyob ntev tag npaum no, neb ho tsis noog hais tias kuv sab khau no nws ho yog thwb twg, kuv lub tsho no nws hom zoo li cas, Ntawm kuv lub moos no neb sim noog tias kuv yuav kis npaum li cas no thiab na. Maiv Vaj, cas nws tuaj ntev no tsis nco qab ntsia nws sab ko taw, nws hais ntawd kuv mam nco qab ntsia. Sab ntawm sab niag puag raj peb ua teb sab. Ntuj, tus nus, koj hais li ntawd rau wb es yog li ntawd koj tej ris thiab tej tsho thiab tej khau koj es koj yuav rau peb twg los na? Thiab nws ho kim npaum li cas na? Es koj hais li ntawd koj sab khau koj zoo nkaus li no peb tej khau peb nej xyoo rau liaj xwb ne. Ntuj, ob tug muam, neb niam tias kuv sab khau no na, yog sab khau neb rau rau ua liaj. Neb puas paub na, kuv sab khau no na, kuv tuaj txog nram tej kev na, kuv tuaj ntsib tus hlob tus yau, cov laus cov hluas, lawv yeej noog kuv txhua nrho hais tias kuv sab khau no thiab kuv lub moos thiab kuv xuv qhaub ncaws no kuv yuav qhov twg thiab kim npaum li cas. Neb puas paub, kuv sab khau no nws yog cov khau tawv dub Fab Kis, ho kuv lub tsho no yog khoom Amelikas, lawv xa pub tim Amelikas rau kuv hos. Ho kuv lub moos no los nws yog khoom Fab Kis, lawv xa tim Fab Kis rau kuv diam hos. Es Aib Xav Nrov, koj xuv khaub ncaws ntawm koj nws yog tib co khoom xwm teb chaws xwb ntag, yog ntawd koj kuj muaj nyiaj heev li. Yog Maiv Vaj yog? Yog kawg mas ob tug muam, kuv cov khau thiab kuv cov ris tsho no ces yeej yog khoom txawv teb chaws tag nrho xwb hos. Tej no los lawv xa tim ub los tag nrho xwb hos. Ntuj, Maiv Kab, koj niam hais ntawd tias nws tej khoom yuav txawv teb chaws los nkaus xwb, muab niag mus twb lees tag tau poob ntawd xwb na Maiv Kab. Tiag sav Maiv Vaj, koj sim saib seb. Ob niag ntawd cas ntxhi dab tsi cas ntxhi heev luaj ne? Ho yog, Aib Xav Nrov, koj niam tias koj cov khaub ncaws thiab koj tej moos koj xa pub tim Amelikas los na, ua cas koj lub moos twb ntxoov koj tsaim tag li na? Puas yog kuv lub moos twb tsis hle thaum twg os? Tag kis no kuv twb npaum khov kawg sab, ua cas twb tsis hle los? Txaj muag rau. Ob, thov txim ob tug muam, kuv lub moos no ntshe lawv xa tim ub los, lawv muab tso rau nyob hoom thauj xwb ntshe thawv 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 thiaj li hle li no lawm os. Os, kav liam mas, tsuas yog hais tias muab rau nyob hoom thauj thawv thawv zoo li ntawd xwb los tsis ua li cas mas. Ob, ob tug muam, txog kuv caij mus hauj lwm thiab ces tuaj nrog nyob ntev no kuv yuav rov qab pais hauj lwm os. Lwm zaus peb mam rov qab nyob dua ntawd, kuv mus hauj lwm lawm na. Koj tuaj tus nus. Maiv Kab, tus khua, koj ua nkauj loj thiab kuv 15 xyoo no los no tuaj cov niag xim xim hlwb tuaj nrog wb nyob xwb thiab. Yog mas Maiv Vaj, muaj tej co no xwb thiaj xaiv laus tag no tsis tau txiv yuav mas. Tsis, tus khua koj ua nkauj loj tag os, kuv 15 xyoo no los yog muaj cov zoo no tuaj tham wb ces kav liam mas. Tsis tau txiv los tsis ntshai thiab. Kuv lub moos no, tag kis no kuv twb xa mov nplaum, cas ho tseem poob xiam thaj rho.